Tei kaisa try khainai gana black color. Hello bayarok, jotono lamsogo tei waisani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe eko ready wngwi paiwi nokhorjak, tabuk gari kaui thangna simi baki. Tabo thana nai tong hwnkhe norok uansugwi tongkhna dress kwtal kanjak boro thanai hinwi sairwi suano. Hinkhe chwng tabuk hinkhe Khumulwng Anando Mela thana nai tongo. Aboni bagwi ready wngwi nokhorlaijak ta, hinkhe tei koi ek jona borok phaiya kum bai song. Basi song phaiya kubla bang naisingwi tongo ta, hinkhe swkang swkang pai ready wng paikha ta eko tabuk khe eko Khumulwngo sok paikha, mela bwkhago thangwi tongo ta, chwng khe mela da wngno wngya hinwi uanalai tongmani andra gundra borok bo kwrwi masa phano, hinkhe bai khe rogo le mela hinkhe tongthok tongthok tongya diba, aboni bagwi uanalaijak ta, hinkhe lama o dego nokhorwi halaiwi yang tabuk mela bwkhago himwi thang tonglaio, hinkhe twrwk twrwk bwskango borok koi ek jono nukha, hai phano se mela o kun phano se wngkha gan rok bo tamjak kwrwi hinkhe ba. Nogo da phirok ma thalaino hin tongma se chwng. Hwnkhe eko sok paikha tobo current thangjak hinwi sao yangni borok. O bisingo hwnkhe tabuk generator bai se light rok rwi tong hinwi sao ta. Hwnkhe borok kom tini watwi ni aswk aram nangliya. Wngkha agi hwnkha hwnkhe watwi ya bwla aboni bagwi borok rok bango, tabuk wngkha watwi ni bagwi borok bo aswk phaina phaiya ta aram nangya. Hwnkhe naichomdi norok chwng tini mela gurukmani rok. Kola. Tam suma ham phusa ma hai da. Ang kho ma hai naithokjago o kurti bai set khe kana bagwi. Koto? Earring. Seman dang kono payment ta ko kanja. Bwrwi rokni hinkhe tei kunu ya, bwrwi rokni hinkhe sudu khunju kanjakna earrings amtwi rok simi no naithokjago ta, ang je saima ma twi hinkhe ang bo niji amtwi no naithokjago, earrings rok nukha hinkhe ang paiya tongwi maya ma paio, ekbare naithok naithok hinkhe abo naitongmani tai eko waisa phuru thang, college ni aro habai hai phuru to pai tubuliya hinkhe tini pai twlang siwano hinwi naitongmani tamo naithokjakha ang hinkhe omono swngwi tongmani 160 taka sano hinkhe ba hai phano pailiya belai dam wngjagwi ang tei kaisa nahakha abo norokno last o phunukgani ang tam paikha hinkhe naitongdi norok ani video no paiya sak jora twi. Chota sa ben thago. Mata aswk mobile zoom rok wng tongma kisa do. Nail polish da? Eyang bagwi ang paina muchungya. Iko na hala ram sijak. Ang jaga hanani. Phut, phut tamsa. Nwng plate rok naya da? Plate rok. Nwng twi. Swng nai na. Ang twi bandil de. Koto? 120 taka. Ek bandil. Ek bandil ta. 12ta 100. Oh. Tei gurguna ta. Makhang se kotor kha, khang se kotor. Hari yang. Ai kata. Oi, chibuk. Ang bole phasa mano kirijak mani, waisa phuru. Bini phuru. Sungni ta. Koto uncle? 180 pu. Jabli na, kotor bole. Ini kotor tu nalya. Aswk ma nangya ta. Iyo bai dam ta bo. 200, 250 da bojoni thok. O kotorma ekha no bar sinai chikon chul da nang phiro haiphano dam ta bo khe. Mara kha bo. Ei sunglass. Paijak thani. Imo naithok bwla se ringinai kana bagwi budul khe. Hede basi. Ba rangchakni. Rangchakni na phaibaidi, pai phaibaidi. Dam kom khe mano 20 taka rok khe rangchakni phano aro. Pai. Bobo. Pink colour da? Abo bahut zyada sundor sundor hai na. Kun paina kwrwisa. Iyo borok paithalang mamwi se rwthung twi mwchang katang. Mo paithalang mamwi se rwthung twi mwchang. Hadi yango. Ang tei chokor kaisa ri phelai gida. Kam. Tamo? Pikachu? Oh, kosom de. Kosom ya. Thaichuk naima se. Oh. Wah. Pahin tai ini kari hanjak tong. Oi ko. Wah, kumi. Wah, green color suble. Nale sino ro, rangchak mani jana le. Rangchak chen tani. Ni kole rangchak naro 20 taka rok mano. Bala ro. 10 taka rok mano. Iko le kakara bo naicho naicho. Kakara naicho double na kate sa ko mano. Ne da basi kakara na. Bang mani. Bo. Kaisa kaham bai. Bahubali o. Bahubali o nung hai thango. Abo kolom sile asle. Oh, je chengara thungmo mle. Chakur sem chakur. Chosma ro. Chosma. Ang bo chosma no ni se. Tugula. Nokla hai ya. Ang. Thukri gadi. Mora rok bela. Wow. Ang sumsa tongkha sa pai tong makha. Nachu tongya da? Ang ke lu kala ta do. Black. Wow, nachu. Oi, basi ni nachu ka? Pai tong masin. Bangga. Bangga bole bala demu. Pai tong se hanya ro. Bangga demu ni. No. Bwswk hwnwi sa? Tei kaisa try khainai gana black color. Em da mokol kekhe khaijak sa. Bahai. Mokol kekhe khaijak nukjago bo thaijak ni slai. Oma se naithok thaijak ni slai thoka. Motam jana hai khe nukjago. Uncle. O uncle, koto? Koto? 120 taka. 120 taka pho. 120. Panja. Iko yang sigor naithok naithok bwlasa. Ani chikon chikon. Amo. O ani no na boi ko bono. Tamsa kola kola. Oi. Ba. Mo jeng jana jabo. Khum top si o khum ko plastic ni rok ton jana ta. Obo singro tongmole songmo sabo price mamani abo. Churi tonjanai bo. Eko joto rok khum rok mamung ta naithok naithok. Betra de. Ma bwkhani kok thangmaya na san bai khalke. Bwkhani kok thangmaya no mai khalka ka mwtwi betra. Bo tamsa. Mophu. Paidi lang sikir tong lem jabo ni himtho. Borok kwrwi bai tini choli na he na nokadula. Borok kwrwi bagwi choliya. Naithok le Sprite nungya nuk tong tong habo. Kwchwng kwchwng tei nahar cute cute. Oh, tam bahai da plastic bahai musuman bagwi se khna. Mana bahai phungna bagwi se hwnba. Igole chwrai rok kama sobo chwrai rok bo nokadula tongo. Ehe chwrai rok nokadula bwsa ta. Paina kwrwi thang paima sao nogo hai kheno. Kaisa earrings paikha 20 rupees khe omo bo. Ei abo da Chhota Bheem. Doraemon ya le Chhota Bheem se bachajak. Hwnkhe tabuk keha kwchwk salai thanglai sinai ta nogo. Ma thanglai khe bini sama tei ang phan moto tongkha halok halok wng sama. Eko eko o thela o pathokjak de. Chaya ice cream. Ko tamni siniya de sir. Chwngna busu. Chat chalai gana sir. Thongjak kutung kutung khe bwswk thok saima. Ei a nimki rok chanachur rok mix khai rikhe ma hwn kho. Borok kwrwi ko. Tei thang paila ma sao. Oi korok sat tong mole. Duita. Dukan. Thang paila masa ano ko nokadula kaima hamda borok kwrwi khe borok bwtwi khe cholina bang saichung kama bai bagwi thang pai masa. Ta se 600 mela hai sugan tamjak ni bego na de. O one bag se khulukjak bole rang da kwrwi thangma khe dai gede. Sandal di. Ta se gan tam su bole hai pro le ba siring sora nwng mela kwrwi hinchi phirok se thang kamo. Sana gina tabuk sat kutung kutung sana musung tong. Maya maya duk chalongjak tongo. Ano da 10 taka kwrwi, nini to to. Bangti kwrwi tabuk paikhe swngnai. 200 si. Wah, bwsaya. Bai turung turung motomani. Kakano thangkhe ang tei bwsliya. Haikhe no monok mangno. Khuyo khuyo. Hapan thogo. Haikhe tondi. Haikhe. Chai pai bai khe tabuk le chat pura thok prai prai simung sui thok sokai ble chwng kaisa plate o chalai tamni hima khe tai rok chaya mamang hinwi so thok jaya hinkhe ba ang simi se chana hinkhe ba ang sai tongma nugwi thok jagwi borok bo chamung sanai kisa kisa norok chaina kha ta katang bai ani bai khe nai tongdi norok video no best jora tei kisa hwnkhe chwng nogo thang pai sinai bwla hinkhe video bo tei kisa san tong sio hinkhe ba. Tabuk khe eko nokni bagwi nogo paithakna bagwi omo wngkha pokora rok nai tongmani ta. Hinkhe omo kisa pai twlangwi o bread rok pai twlangwi nogo twlangwi chasinai ta. Hinkhe bono bai motom motom mela rogo phaikha hinkhe manwi rok bisik paina se muchungya chanani mang muchungo bahai motom motom phaiwi hinkhe tabuk omo paiwi paikhe teha gurugwi nailaijak gana. Tamo habo? Chwrai rokni mang tei ang khe. O ma bwtwi mala rok obo. Kirmaisa. O naithok sukha bo. Dadu, koto? Ekta 60 taka. O naithok kha le. Ang khan tro se hamjago. Ano sinda. Phujunga. Phujunga sungna bo. Ko yango ngo wo hapdero bo. Tata bye bye thangala sa mela. Ba boro tas dogan khuluk paio. Chwng tabuk thanglai sinai borok bo kom, hinkhe ba aram bo nangliya, hinkhe chwng ghonta kaisa phano chwngliya o jaga mela naina hinmani ta kisa ekbar gurukha hinkhe no manwi kisa paikha hinkhe no eko nokhorlaikha tabuk thanglainani nai tonglaio yango tom tom dara naisuk tongo chwng dara ni tom tom bai phai bwla hinkhe ma nokni tom tom no hinkhe bono tabuk. Godara chwng mela guruk tong sini khe bo tibri tongkha bwla hinkhe tabuk bono naisingwi tongo bo phaikha khe thang naisinai ta hinkhe ang nokno sedo puila o earrings paimani last o sanai hinwi eko omono paitwi phaikha omo hinkhe only 20 rupees chikon sa cute pura naithokjak sukha ang omo aboni bagwi se paima tubui sio.